Le, Pathian lekhabu thiangtho la sim lam hitiu. Thuthunglui lam ah Exodus bung 4-na châng 2 leh Thuthung thak lam ah Sawlchâkte Nasep bung 7 châng 35 mun ni hi sim i tin, a dang hi chu thu ah gen thaw dingin kisel hen phan tin. Masapen in Pathian thu thiangtho ngaithai tiu. Exodus bung 4 châng 2 ah, Lalpa'n a kiang in, La khut ah um kha bang a hem? ti'n a dong a. Ama'n le, Mol ahi, ti'n a dawnhu a. Mol ahi, ti'n dawnhu a. Thuthung thak lam ah Nasepte bung 7 châng 35 hin hitin a kizik kit a: Zia Mosi, lal leh hukdam, lal leh thukhen ding ah kua'n a hun guat a hem, ti ah a la doilo uh kha, thingbuk lak Pathian mi a kiang hung kilâk chun, Pathian in lal leh hukdampa hi khawm dingin a sawl ta hi. Pathian in lal leh hukdampa hi khawm dingin a sawl ta hi. Lalpa'n a thu thiangtho i sim latte i chan chiat ua dingin mal ei sawmpiak hen la. Tuni hi Pathian thu thiangtho i holimna ding ua ka hung kisingsak dan chu, La khut ah thil um kha bang a hem? ti hi thupi a mang in, i simnau Bible châng leh Exodus bung 3-na huap ah hin Pathian thu thiangtho la ngaitha dingin kisa hitin. Coronavirus in i gam sung leh i insung tiang i hung lut tâk ziakin YouTube ah i program nasan le doi gual in a chia tha thei ta mang pua. Kâl lui lam ah khan i kichawl châng bang le hung um ta hi kha. Ti gual haksatna i tuakna lam ah chun a mun ah um lamte'n hun ka hung vêl chan khawlaw uh ti mai ding hi'n a. Bang hitaleh tuni a hin i thupi ding ah i la têl uh, La khut ah um kha bang a hem? ti hi a hung kipatdaw dan, a hung piandaw dan background neukhat a la sulang dingin kisingsa hitin. Mosi tuanthu vang a sau lam ah gen goda hitin, i hetsa chiat ahi ziakin, maleh poimaw lai lai sulang dingin kisingsa hitin. I et ahi chun, Pathian in Mosi hi a mite Aigupta sal ah kipat a puidoktu ding ah hin a bêl guat ngei hi ti hi i Bible ah hin a kichian ma ma. A masa chun kum 40 sung hi, kum 40 sung veng veng hi Aigupta inpi ah training piak a la hi. Zia nung ah chun kum 40 dang chu Midian gam ah thalêk ah a sungpa Jethro kaihuaina nuai in training a sunzawm a, kum 80 sung training a bawl hi ti didan ahi chu. Sawlchâkte Nasep bung 7-na kha châng 23 i et ahi chun, kum 40 a hung tin ah chun a ti. Kum 40 a tin kum ah hin ama'n le Pathian in zia hukdokna a mi Israelte hukdoktu hi ding ah hin ei guat in a, ahiloleh ama'n le ngaikhawkna a hung nei hi ti hi zia khan mu in a um a. Bangti gual ah Aigupta mi leh Israel mi kikângkâl ah buaina um chu va si kha, Aigupta pa chu a that a. Tichun, Israelte haksatna chu a ding ah hukdokpa, hukdampa hi kha, ama'n le zia hun lai khan lungthim ah tupna nei in a kilang ahi. Aigupta mi khat a va tha khawlaw a. Ahiziakin mihing in a pha thei pen dingin theitawp in pan ka lai a tina chu, a ga sua chu bang hem ti leh Aigupta mêlma a suak thei bep ahi. Pathian in a kona hi leh Pathian a koi dan hi Mosi in le a hechian ziang diak pua, zia lai in ama lungthim ah pha pen ding ah guanggal chu a la bawl ahi. Ahileh Sawlchâkte Nasep ma kha i et kit leh Stephen sermon ah khan bung 7 châng 30 ah khan hitin a hung kiti kit ahi: Kum 40 nung in, a ti. Kum 40 sung Aigupta um kha gen tâk lo, zia nung kum 40 nung ah chun Pathian in Israel lal leh hukdoktu dingin thalêk ah meikuang ah pat in a ko kit ahi. Zia chu Stephen sermon ah khan a kichian ma ma hi. Kum 40 ahi kit ta hi. Mosi in ama'n a ngaitua zia hin chu, ka pan theina'n pang ing ka ti a pan hun ah khan a lawsam a, Aigupta mêlma suak a. Zia nung kum 40 a chia nung ah chun Lalpa'n Mosi kha puitu dingin a ko kit ahi. Tuni hin Pathian kona, Mosi Pathian in zia na lopi tak mai sêm ding ah kona chu a va gen zui leh hen nop um ka sa. Mosi kingaitua di dan hi ka va hisap a. A pu Jethro belam ching ah thamuang tak ah a um lai khan, thalêk gam ah hun a mang a, nitâk tak leh zi chate tawh hun nuam tak a mang sek ua. Zia tawhbang hun lai Mosi lungthim leh a lunggel ding ka ginchâk chu, a dam sung sia Jethro leh a chate haw lak ahi hun mang zo ta ding ah a kingaitua ka gingcha. Aigupta leng in ah ka um a, mêlma ka nei a, Aigupta leng mêlma ka suak a, lal mêlma ka hi, chia kit thei di chi ka hi ta pua. Ka mi Israelte la sukgenthei in a um a, kei â ding ah khawvel ah mun um sun chu zia tak ah ka sungpa kiang hi tai ti hi a ngaituana lungthim ah a um di ka gingcha hi. Tichun, ama le kikhual tak in a dam sung ni mat zawna ding ah ngaituana mun ah um lai khan, Pathian chun Mosi hi a mite puidok dingin, tu'hin chu a ting kei ta, fit tai ti hi Pathian in a hechian a. Ka ngaitua leh, Pathian mitmu leh Pathian tena hin mihing tena hi tawh la kibang sek pua. Pathian in a hun hi a hechian a, eima ngaitua hun ah hin thil a tung ngai pua. I kinep lo lai tak in thil a tung sek ahi. Mosi le kinep lo lai tak in Lalpa'n Israelte hukdoktu dingin a la ko ahi. 1997 kum Manipur ah i buai kum u khan, zia lai khan Santing khuan ka la um a, evangelist na ka sêm a, kei le ka kingaituana chu mawlmang tak in, ka dam sung ahi zia tak khua chu chêng den ta ding gual ah hin ka kingai a, ka kikhual ma ma a. In leh lote haw ka ngaitua a, bangtin khawsak zel ding ti, zia mun chu ka lungthim ah ka koi dan tak ah chu ka dam sung ni ka khawsakna di hita in ka la ngai hi. Himaleh, Lalpa'n chanchinpha jal ah ka khualzin kipatna ding mun nin ei la guanggal piak a, tuni hi mun chuam chuam a sak a thang ah kichawn vel in, zia lai ah ka umna mun det ding ah ka ngaitua tâk kha tu'hin mu le mu pha kit talo khop in ka nusia veng veng ahi. Hi tak ka gen nop chu, Mosi hinle ama ngaituana a kikoi dan ah hin Pathian in a koi him him pua, Pathian tena hi a chuam ahi ti hi mu thei dingin a um ahi. A le, thalêk a belam a chin lai ah Pathian hung kilâkna, meikuang ah hung kilâk ngei leh sawlna don kha chu Mosi â dingin le a et le et ngam a um pua, nial chi le hi pua. Pathian sawlna chu a zui mai dingin a um ahi. Kum a upa talua ti le a umsak diak pua, Mosi kum 80 a ting ta. Sawl zangkhai di hitaleh kilawm lo tak mai, a mun chawldam lam ah chu hiat hiatsak di hitaleh kilawm tak, têksia, ei u tena chu têksia hita hi. Himaleh zia hun ah chun Lalpa'n a nasep di chu sêm pan dingin a ko ahi. Lalpa'n a poimaw ma ma chu sêm pan dingin zia hun ah hin Lalpa'n Mosi chu ko hi. A upa talua ti le Lalpa hin a um pua, a naupang talua ti le a um pua. Mihing lamkai ah i hinkhua, thagau lamkai i dinmun leh i ngaituana lungthimte Lalpa'n eite in zia tak hun ah hin mat ding ahi ti a, a tingtawk ah ei ngai hun hun chu Lalpa'n ei ko hun a la hi sek ahi ti hi zia hin a kichian ka sa hi. Hi tak ah hin Mosi ah mak ka sak pakhat um kit chu, tualthatpa hi Mosi hi. Aigupta mi a that a, lal mêlma chang ah, Aigupta lal gam nasan ah um theilo ding ah nawdok ah um pa kha, Lalpa'n thuthung lui lai a jawlnei thupi pen pen hi dingin a vak têl ta mai chu a mak ka sa e. Mihing lamkai i gel le chu, zia tualthatpa chu mat tâk lo, gam mêlma, Pathian leh mihing mêlma hitaleh kilawm tak chu, Pathian â dingin mi poimaw tak mai Israelte hukdokpa hi dingin, lal leh hukdokpa hi kop dingin Lalpa'n a la ko hi. Thupi tak ahi. Jawlnei lak ah le jawlnei lian pen hi dingin Lalpa'n a la têl ahi chu a thupi e. Ka ngaitua a, i hinkhua chiat a sa i thilbawl diklote ziak ah khan Pathian hin ei pampai zing lo a la hi hi aw. Tuni ah Lalpa ma-âng ah ding sek, a suakte a nasêmtute haw hile, ka ngaitua a, i tit ziak hilo in Lalpa'n i gitlonate kha ei kihiallosak in ama lopina dingin ei mangcha sek ahi, ti hi tu chung hin zia sermon ka guanggal zing lai ka lungthim ei khoi ma ma kit chu ahi. Chuleh ei pauchapnate haw hile, ei ti hun khel ah hin dawnhu in i um pua, Lalpa ti hun in dawnhu in i um sek ahi ti hi ei ngaituasak a. Mosi in a mi Israelte a puangnan ma ma lai ah, tualthat hial khop ah pan a lâk lai a le, Lalpa'n ahi chu, pan la zui inla, hiti'n hung panpi ing ka ti kei lo, silent ziang Pathian khan kum 40 nung ah chun Mosi lungthim ah le zia na kha sêm kit ding ah kingaitua tâk kei lo nung in Lalpa'n zia mun ah chun a sawl kit ahi. Kei leh kei hile ka vak kingaitua sek a, kum upat nung lam deu in hotute doisakna jal in Aizawl Theological College ah BD zil kit dingin ei vak sawl u. Kei le ka va zil a, kum li veng veng chu family tawh hun ka va mang u. Lût lim leh pawt kuan ah hin hotute haw khun interview ei neipi sek u. Zia hun lai thil dot uh ka dawnhuna pakhat ka lungthim ah hi chang zing ah um a. Interviewna chun zil hi, zil tawh kisai ah, keima lam lungthim put dan ei dotnau ah chun hitin ka dawnhu a. Pathian thu zil belap ka phul ma ma lai chun ka kidon a, hun lemchâng ka mu pua. Ama vang ka lunglutna hung down a, zil lo le khawk ka sa ta puai ka ti nung in, zia tawhbang zilna hun hi piak in ka um a, maleh ka theitawp sua ing ka tite, ka theitawp ka sua ve hi ka tite haw kha ka dawnhuna hi. Ka gennop chu mihing hin kum a hung upat tak ahileh, i lunglut dan, i kum a hung chia zel in lunglut dan le hung kitheng, i phul dan le hung kitheng. Himaleh, Mosi le a kum hung upa ta, kum 80 mi hi ta. Leadership ti vel, vak pui vel a, vai vak hawm a, hiti kha ti ti a, phul di chi le hi ta pua. Um het het a in mun ah a zi tawh a chate haw tawh lim tak a khawsak kha a nop zawk tâk di ka gingcha hi. Himaleh zia hun zet a khan Lalpa Pathian chun a nasêm lopi tak dingin a ko hi. A pathumna ka gen nop chu, Pathian in a ko Mosi hi Pathian in a umpi ahi, ti hi ka gen zui nuam kit a. Pathian in ei ko hi ti a het a Mosi lungthim a hung kilang masa pen pen Bible ah i mu chu, Israel mipite Aigupta kipat a puidok dingin kei hi kua ka hem a ti hi. Mosi lungchang ah hung kilang masa pen, Israel mite kha mitthan a vak koi a, Aigupta gam ah, Goshen gam ah, insakna vel ah kha vak mittha koi a, a nuai tel ah Israel mipi umte, Aigupta suak ah a tan uh a det dan hechian pen kha Mosi ahi. Aigupta lal in leh sepaite detdo zia hechian pen kha hi. Zia pat a hung puidok ding ah chu a kingaitua leh, Aigupta pat a Israel mite puidok ding ah chu kei hi kua ka hem ti hi Mosi lungchang ah lang masa pen pen chu. Ahinla Mosi in le a het lo, ei un le i hetmil sek uh chu, Pathian in Mosi hatna hi puidok a go pua. Lalpa'n ama hatna in, Lalpa hatna in Israel mite kha puidok a nuam, Mosi kha matchâk a mang nuam ahi ti hi. Zia kikângkâl hi kochuamte hin a la kiman fu lo kha sek ahi. Eima hatna bawl i la go sek a, hi theilo di a tam khop mai. Himaleh Lalpa hin Mosi hatna hi na mat a guat ahi pua. Nang chu Aigupta pau la thiam a ti lam pang le hi puai. Aigupta lal in ah zil thei zosia zil la hi hi, a mat didan ka he ti lam pang le hi puai. Lalpa'n Mosi lungchang kha, mihing bangmalo mai ka hi, Lalpa hatna pang lo ah bangma hi theilo ka hi ti kihechian ah a pûklût a, Aigupta sal ah pat ah Israelte puidok ding ah kei hi bang bep ka hem, mat tak mat tak ka hi puai ti a kimu chet kha Pathian doidan zawk chu ahi. Tichun Pathian in a kinga thei ahi. Ahileh, ka lungkham dang pakhat a hung piang kit ta ei. Kum 40 masang kha Mosi hin Israelte kha la vei ma ma zing a, Aigupta lal in nusia top in Israel kha a vei ahi. Aigupta lal in ah dudu ne nop dan dan a khawsa, lalchutpha ban pha thei khop dinmun a ding khan, lalchutpha nusia khop in a mite kha la vei a, tual a tha khawlo a. Zia gual tuk ah a mite veina tu khan tuni hi bang a ti veina nei talo ahi diam ti ka ngaitua hi chu. Kum 40 hung liam a, a veina hi Lalpa'n a sawl leh a nialna di point a hau ma ma. Bang ziak ahi diam? I kum hung upat nung ah hin chu huphul ding a tam a, phulna, taksa phulna le hung tawm ta. Zia bep lo ah chun i tit lo zia, mat tak i hilo zia i kihechian deu deu. Nidang lai kha chu a fel khat to ka hem i la ti, a ting khat to ka hem i la ti. I kum hung tam deu deu ah i tit lo zia ei leh ei, min ei het sâng in ei leh ei hung kihechian deu deu ta, mani kisitna hi a na deu deu hi. Mosi le kum 80 a tin nung ah a kisitna hi chu thil awm ma ma hi in ka ngai hi. Bung 3 châng 12na kha i et ei chun, Pathian in thil pani a tiam a, pakhatna chun, hun umpi zing ding ka hi, ti leh, ka mite Aigupta pat a la hung puidok tak leh zia tâng chung ah hin Pathian ho ding la hi. Thil pani a tiam ahi chu, hung umpi zing ding ka hi. Zia ban chu ka hung umpina jal ah ka mite hung puidok in a tin, Aigupta tuipi sante haw le hung kân ta'n a tin, tu i kiholimna tâng hi la hung tun tak ua leh, Lalpa la Pathian chu be kit ding la hi, la mite Israel mipi tawh kigual in Pathian maichâm siam la te ei be ding la hi a ti. Thutiam a umpina, a prove-na di chu i tak ah chun a vak guanggal piak e. Zia tâng hi min pani kibang a mat sek a um a, Horeb tâng tite, Sinai tâng tite hi mat pawl ahi, a kibang tho ahi, mun khat genna a la hi ahi. Lalpa'n a thutiam hi a butit lo ngai pua, Mosi chung ah a thutiam hile a butit a, a umpi ngei a, a mi Israelte le hung puidok a, Sinai tâng bul a hung tung u, Pathian pawlna nei u, Deuteronomy bung 5-na châng 2 i et u ahileh, zia mun ngei chun a mite Israelte haw tawh Pathian, meikuang lak ah kilâk Pathian kha a hokhawm uh hi ti i mu ahi. Pathian doi gual bawl i nopna ka hi chun, Lalpa'n ama thilhitheina tawh i ma ei pui sek a, eima doi gual bawl i guat tak leh Pathian in ei zui nuam sek lo ahi. A châng leh eima doi dan a lian sek a, i taksa le phul ah i zo a, i chia zel ahi mai thei. Himaleh eima doi dan a let lai chan hin Lalpa doi gual sukpi tin hi a la hak ahi. Mosi hinle a taksa hat a, thuneina a nei a, lal thuneina choi lai khan chu ama doi dan in pan a la vak ah chu tual a tha khawlaw a, gam mêlma suak ahi. Himaleh kum 40 nung ah, a upat nung a têk nung ah khan chu ahileh chu Pathian doi gual ah a mite pui dingin ama doi dan hi talo ah, Lalpa doi dan zawk in pan a hung lâk dingin Pathian chun a guat ta hi. Tinglo kisak hi Mosi chung ah hin mu ding, Israel mipite Aigupta sal ah pat a puidok ding ah chu kei hi kua ka hem, a ti ahi kha. Tinglo a kisa ma ma. Tinglo kisakna hi sual ahi pua. Chuleh Pathian mat tâk lo ahi tai tina leh hi diak puai. Ama vang, eima lam i ki et leh tinglo i hi him ahi. Lalpa lam i et chun, Lalpa'n bangtin Mosi kiang ah gen lang ta, la ting ma ma hile ti diak puai. A gen zawk chu, nang tit leh tit lo hilo in, a hung hopipa tit leh tit lo hi Lalpa'n a gen zaw hi. Lalpa'n hitin a ti, Kei hi la pu leh la pateu Pathian, maw, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian chu ka hi. Jehova, a um zingpa Pathian chu ka hi. Zia hin chu ei titna lam hilo in, ei kopa, ei sawlpa, nasêm ding ah ei guatpa, ahiloleh a belam enkol ding ah ei guattupa zawk qualification jal ah hin, ama hina zawk jal ah hin Lalpa na sêm thei ka hi ti hi zia tak hin Mosi hinkhua hin Pathian in a hilchian hoi ma ma hi. I gual leh paite haw zosia sâng ah i tit zawknate, i fel zawknate, i phat zawknate, amau sâng ah academic ah le i hoi zawk deunate haw i ngaitua i hetdok sek lai hin chu Lalpa hatna leh a thilhitheina kha i na mat phalo ahi. Ama vang maw, kei hi gual leh pai le pha zo lo, academic ah le mi ting lo ka hi, ka kum le tam ta, kei le hiti gual ka ta, i titlona i kimu tam pua u ahileh Lalpa lopina ding ah mat tâk kihi pan ahi ti hi tuni hin ngaitua dok thak kit le hen nop um ka sa ma ma hi. Zia chun pensionerte haw hinle, lalgam na la sêm ah pensionerte haw hinle, bangma hi talo, mat tâk talo gual ah kingaina hi a um sek a. Mat tâk talo ah kingai, Lalpa'n a mat nop nâk leh kisa zosa hi chu mi man tam hi in ka ngai a. Mat tâk talo ah kingai, Lalpa mat le pei talo nun hi chu lâk lo ahi kit ta bawk ahi. Zan nitâk lam ah khan YouTube ah Pathian thu ka vak ngaithâk leh ka lungthim khoi khat ka vak ngaithadok a. Kerala mi pastor pakhat a mitthum, a naupan lai kipat mitthum kha nungâk fel tak khat in a kichênpi a. Tichun ama hi lekha hung sim to a, professor, Pathian thu zilna professor hung hi to a. Vangsiat um tak in a zi hi natna ziakin a keng, a malpi a tan dingin a hung um a, tan bot nung un le natna dang a hung vei belap kit a, a chawm lam a gen in a thi ahi. A zi thi ni, mitthum pa'n a zi thi ni a thugen ka lungkhoi ma ma chu, Lalpa'n mitthum in ei piansak a, ka zi mêl hile mu nailo ka hi, ka chanu hile a mêl mu nailo ka hi. Himaleh ka zi leh ka chanu'n dut tak in ei enkol u. Ka pian a kipat in mit neilo ka hi, ka mit dingin ka zi hi ei pia. Ahiziakin Lalpa'n hun bang hem ti chan in ka zi keng ei lâkpiak ta, keng bei in ka um tau a. Zia chan a chun le Lalpa na ka la sêm zom nalai u. Tuni hin ka mit leh ka keng a pang ka zi'n ei nusia kit ta. Hilele Lalpa na vang sêm zom nalai ding ka hi, ti in a gen. Ka lung a khoi ma ma tuni hin. Lalpa kona kha chu a chiang hi in ka he. Mosi kha va gen kai kit leh, complain a nei tâk chu, upate haw'n ei la pom kikha leu, ti kha buaina hi ta e. Kei hi kua ka hem a ti khan a hun nai pua. Va chia leng le, Israel upa haw chun la kiang ah Lalpa Jehova Pathian chu a kilâk puai hung ti tabang leu, bang ka gen di maw? Lalpa chu lungkham him him pua. Ente, kei hi maw, Pathian in Mosi kiang ah hiatsak dan chu, Pathian chu Jehova, bangkim a bangkim ahi ti hi la het ding ahi. Ziate hetthiam thei ding ah hun ti hin va gen a ti le a um puai. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian, la pu pa leh pateu Pathian in ei sawl ahi ti va gen in a ti kha hi mai. A ban chu la het zui di chu, tu a nang hung sawlpa hi Jehova bangkim a bangkim chung ah thuneitu Pathian ka hi ti hi la het ding ahi. Thamuan um ta ma ma leh kilawm maw? Ahiziakin Mosi chu doi gual tak in a lung a muang nailo in ka he ve. Khawvel a mihingte lak ah in Pathian in a program detail a genkhum hi Bible ah inle mu ding um bêk pua. Ahiziakin Pawtdawna bu bung 3 châng 16 a pat a 22 kikâl sung i et leh, bung 4 zaw hileh, Pathian in Mosi va chia inla tin, hung hiti di, hung hiti di ti a program detail a genpi. Khawvel a mihing hiti tuk ah Pathian in a hopi, ama sâng ah thupi zaw hi um pua'n a ka ti chu. Va chia inla tin, Aigupta chu hung pom pua'n tin u, lal in le hung nol intin, a lungchang sukhau ding ka hi'n. Tak chuleh nang in thilmak zia chu bawl inla tin, a zaw leh tak chuleh nang in zia chu bawl zel inla tin, puidok inla tin, khuti di la hi ti hoi tak a detail ah a gen piak hi a thupi ka sa e. Zia gual tuk ah Pathian in kichian a hil nung ah chun, a pau mat kit chu hilele ti ahi. Vaipheite'n hilele hung ti khel lo hi chu nial bu tei ta puai a tiu a, dik din ka gingcha. Ei u bep hi pua veu. Israel jawlnei lak ah lopi pen Mosi hin le hilele ti hi a la mang ahi. Hiti gual hin um ding ahi a ti a gen detail kei nung ah, Lalpa le Jehova Pathian bangkim a bangkim ka hi, lungkham kin ti a thamuan kei nung ah le Mosi chun, ahileh la Lalpa chia mai ing ka ti puai, hilele a ti. I sep nop lo lam ei kisawl tak hileh chu, bangti gual in ka suakcha thei diam ti ahi chu. Mosi in a huphul pen ding ka ngaitua chu, lal mêlma hi nung ah, lal in va lût kit a, lal tawh va kicounter kit hi chu Mosi huphul pen chu hi dingin ka ngaitua hi. Pawtdawna bu bung 4 châng 1nate, châng 10 leh 13nate hin a suan lamte haw chu mu dingin a um ahi. Thuthung thak lam ah Nasepte bung 7 châng 22 ah hin, Mosi chu Aigupta pilna zosia zilsak ahi zaw phat in, thugen leh nasep ah thilhithei tak a hung hi tai, ti in Stephen khan a la gen ahi. Maleh Pathian thu chu a nial tho. Aigupta pilna zosia le zil zo ah, thiam ta ma ma i het u tulai ti dan di leh chu doctorate degree a nei tai tina hi chu. Kisuan um tawk ta leh kilawm himaleh le, Mosi chun hile le a ti nalai hi. Hile le lak ah pakhatna chu, Lalpa la kiang in a kilâk puai ei ti ta leu bang ka gen di. Pathian in le shortcut a hung haw ta ei, thupiu kha hung pawt tai. La khut ah la choi chu, la khut ah um chu bang hele, man le mol ahi ti, paitha tang. Tu la paitha leh gul sua, la kit ah mol sua. Ahi ngut chu la maw Lalpa, chia tang ka ti thei diak puai. Hile le khat a um nalai a, Lalpa, nang in lei hopi masang ah khan le, tun le ka hina him him ahi, midang awk ka hi, gen vat vat theilo ka hi. Pathian in a hung hilchian kit tai. Mihing pau theina hi kua siam hem? Kua'n ama chu pau theisak ah pau theilo sak sek a hem ti hi la he kha em? Kei Lalpa hi ka hi pua hem? Lalpa'n a hilchianna hi a kichian ta em aw? Ahileh Lalpa, chia mai tang ka le a ti diam ti, a ti diak nai pua. Bang a gen ta le, kingaitua vang vang a tawp chu, Lalpa chu chu ka nial zo puai ti chu kihechian. Hile le khat a nei nalai. Hile le aw Lalpa, midang khat hi sawl zaw mai ti ti chu. Mi hiam tak a le ka ngaitua leh chu a ngei phe leh bet u tung ta'n a ka ti chu. Ahiziakin Lalpa le a lung a awi ta pua. Maleh, hitin a gen a, mihing lungthim pulo Pathian ngei chun lampi a hung guanggal ke. La suapipa Aron kha um kha lam nang sik a thugen in pang nan a lampi ding kawkmu tho tho via. Ka ngaitua sek a, keima mimal hinkhua hi ka sut nasa ma ma zia sermon ka buaipi lai chu. Tulai tak i khawvel uh hin a buaipi chu bang ai dia? Hinna vâk ah August tha issue ding khan le ka vak zik a, new normal te a tiu a, ahiloleh new order te a tiu a, khawvel hin a buaipi a. Zia dungzui ah chun i gam, i paute haw le hung kitheng lem lum ziang, sap pau chia chia le i hetkhâk lo lo hi na mat un hung um ahi. Zia tawhbang buai dan zat chu khawvel a hung kitheng dang lam a. Zia mai chule hi puai, i kochuam bik ah hinle Synod mu dingin i kisingsa. Zia ding lai tak ah hin chu miching, mithiam zaw deu, mi khawhe zaw deu i poimaw lai tak a, office lam mawpuak ding ah ka vak umte haw bang hi chu kisit a um khop mai. Maleh, Pathian leh kochuamte'n ei guat ahi chun, Mosi kiang ah kilâk ah kitonpi a, a sep ding sep bukimsak thei Pathian kha suang in ken le ka thei kham kham in pan chu ka vak la ve hi. A châng hileh, Mosi gual ah hilele ti hi chu lungthim ah in a um lo thei sek lo hi. Lalpa'n a nasêm ding ah ei koinau ah hin, kei chu vang hiti kham bep hi chu ka sêm nuam puai ti um u em? Lalpa'n ei kona mun ah hin, hiti haw mai mai hi chu ka sêm kham kham puai. Kei chu ka thiamna, ka chinna tawh kituak ah chun zia sâng ah lopi zaw in a ka sep de hi, ti a, a post hawmthaw i um u em? Ka ngaitua sek a aw, keima mimal le ka kingaitua, Mosi hile ka en a, Mosi hin chu a post hi a hawmthaw him him pua. Kei kua ka hi, zia tawhbang thil lopi tak sêm ding ah chu bang le ka hi bep a hem, ti in suan lam a siam a, Lalpa, midang sawl zaw mai ta, ti lai le Lalpa'n Mosi ma kha sawl tho tho a. A ziak chu Mosi tit ziak hilo in, Lalpa'n ama'n a na kha sep a gua, a matchâk dingin Mosi kha a mang nuam ahi ti hi ei ngaituasak ahi. A tawpna ding ah i thukhâkna ding uh chun, eimau i kimu dan sâng ah hin Pathian ei mu dan hi a poimaw zaw hi. Ei hi la ki en sek a, i et zawk di Pathian kha en lo in, eima lam hi la ki en sek a, eima lam kite tin ten ahile le dik pua, i kite tin lo tâk luat ahile le a dik chuam pua. Pathian in a hung etna mit, Pathian in nang leh kei ei etna mit ah kha ei leh ei le i ki et chian a, Lalpa doidan, Pathian ei mu dan kha le hetdok i guat a ngai hi. Ama lopina ding ah matchâk ei la go sek a, launate, tinglo kisaknate, suan lam i neite haw zosia mang hin i la phun nawi sek. Himaleh zia zosia chu paisan in, paitha in tuni hin Lalpa'n ei kona i lungawi tak in i zui nuam ta di. Pathian in Mosi sep ding a pia, Mosi chun suan lam tampi a siam a. Kipâk um ka sak ma ma chu Lalpa chun, zia bang lawm lawm ah chu ut lo la hile ti'n a noksan diak puai. Himaleh Mosi hinkhua i et leh a tawp ah chun Lalpa thupiak dungzui in thu awi tak in Pathian sawlna chu a subuting ahi ti hi Mosi hinkhua hin i mu hi. Zia hin Pathian thilna chun Mosi chu a kisa zo tai. Ama hâtna chia ding hileh tinglo ahi. Zia kha Pathian in le a hiatpi ahi. Lalpa ma in Mosi Mosi mang hin ka doi gual bawl ding ka hi ti hi Pathian lungthim chu ahi. Zia lai tak ah khan Mosi chu Pathian a kinga kawm ah, a sep thei ding Pathian chun a kineppi ta hi ti hi a kimu ahi. A hât lai deu ah khan chu Pathian a kinga lo a, Aigupta lal in ah a thuneinate, a thahatnate leh a thiamnate mang khan pan a lai. Hi kha chu Pathian in a reject top ahi. Himaleh tuni hin chu Pathian bep a kingak lo leh a na hi zo talo ding ahi ti hi ama le a kihe, Pathian in le a hetpi hi. Tu'hin hun haksa leh hun buai um kâl ah Lalpa chun nang leh kei hi na giksak tak ei puksak, ei pia hi. Ama'n ei kitonpi ding a ti, a kitiam a, hung umpi zing ing ka. Ngaite mu, khawvel tawp tiang in hung umpi zing ding ka hi ti hi i Pathian chun a kitiam ahi. Hi tak ah hin i ngaitua dok di chu i khut ua thil um kha bang a hile, Mosi khut ah khan chu mol a um a, zia mol kha mangcha in Lalpa'n Mosi kha mi lopi tak leh thilhithei tak in a siam ahi kha. I khut ua hi thil thup um hi thil thupi lo ahi mai thei. La khut ah um kha thil thupi talua hilo mai thei. La kam ah la gendok thei kha thil thupi talua hilo mai thei. Himaleh maw, Mosi khut ah um mol mai mai kha mangcha in Lalpa'n thil lopi a bawl ahi kha. I khut ua thil um sun sunte kha mangcha in Aigupta mite mitmu ah thilmak 10 sâng a tam zaw bawlna in a mang thei a, Tuipi San khet kang nan le a mang thei a, suangpi chung ah tui um sutdok nan le a mang thei a. Lalpa'n i khut ah thil um mawl tak leh musit um tak hi thil lopi sepna'n a mang thei ti he in, tuni hin Lalpa, la nopna in ei mang in ti in i kipedok ding. Lalpa'n ei mat dan ah hin, ei ngaidan hilo a Lalpa nasêm ta dingin i kipumpiak nuam diam u? Lalpa'n zia ding ah chun ei chial hi. A thu thiangtho i simlat leh i holimnate i chan chiat ua dingin Lalpa'n mal ei sawmpiak hen la. Pauchapna tawmcha nei hitiu. Aw Lalpa, bangkim ah ka bangkim u Jehova Pathian, nang ka nei ziak un la kiang kipâk thu ka gen uhi. La nasêm ding ah tinglote ting ah ei ngai in, Jehova Pathian bangkim hi thei chun umpi lei tiam a, lei kitonpi zel ziakin le la kiang kipâk thu ka gen uhi. Tuni hi nangma kona he a, la kona dawng a, lungawi tak mai a, phun chiak lo ah la nungzui thei dingin la mite a thak in nang in la thagau in ei ve inla, la thu ka genkhawm ui mal ei sawmpiak ta'n. Ka Lalpau doi tak Jesu Khrist min ka niu hi. Amen.